Hi English, I'm Italian channel, bannato, come bannato, banne, ma che cavolo? No, I speak Italian, I don't speak Spanish, but I'm good at English, just by speaking English, but I speak Italian, because I'm, this, this live streaming is in Italian. Fra ieri, fra ieri, ieri ho messo un post, please, dopo voglia vedere, se non c'è neanche la come ti post, questo è, dunque perché cavolo sono? Platinum Aspone, no aspetta, facciamo questo, adesso vengono anche stranieri, fra si, dopo dopo, can you speak English to me? Ok, I will speak, buongiorno a tu, ciao Raffi, Raffi guarda c'è un inglese, allora aspetta, parlo un attimo in inglese perché c'è un inglese in chat, so, um, I'm playing Scratch, but, I'm, I mean, I'm playing StumbleGuys, StumbleGuys, I'm playing StumbleGuys, but not in the, what is your username, I'm not playing the real StumbleGuys, but I'm playing in Scratch version, as you can see, um, this isn't their real StumbleGuys, this is Scratch, the website, where is my username? RaffiNapoli, per perché ho in un account Scratch, Raffi? Anyway, so, um, this, as I said, this is not their real StumbleGuys, questa è la versione scratch e questo è tutto ah vabbè vabbè play multigiocatore play single giocatore vabbè parlo un secondo in inglese I will just press this button but wait error piece segment to be insure you have the scratch status to connect account for I play real stumble guys me too I play real stumble guys but I have it on my tablet but later I will send you different request but my stumble guys come dire my stumble guys languages italian and europe that's all stumble guys test sono curioso what stumble guys test questo è un idro ok ah vabbè this is a test my upcoming vabbè what you name I'm watching this on iPad ok ma bro ma questo non è spero prima lo dico in italiano bro ma questo non è il stumble guys in scratch questo è 4 guys ma che cavolo adesso è un inglese bro this isn't stumble guys this is 4 guys what the heck qualificato ma che cavolo ma c'è un pa questo non è un fall questo è un cake perchè suona sempre la sveglia scusa to non che ti che ma non che Grazie a tutti